Dwi'n bennaf yn rheolwr cynhyrchu ar cynhyrchiadau'r cwmni. Dwi'n gweithio fewn tîm eitha mawr, ond mae yna tîm rheoli llwyfan eitha bach, sawl un ohono ni. Mae yna rheolwr llwyfan cynorthwyol, rheolwr llwyfan sydd yn ddirprwy a rheolwr llwyfan hefyd yn ogystal â rheolwr cynhyrchu. Felly mae'r rheolwr llwyfan cynorthwyol yn bennaf gyfrifol am mynd allan i siopa ar gyfer props, ac yn gweithio'n agos iawn gyda'r cynllunydd a gyda'r cyfarwyddwr yn dewis beth sydd, pa props sydd o'r ar gyfer y cymheriad, ar gyfer y cynhyrchiad, ydy'r cynhyrchiad yn un cyfnod neu cyfoes, a wedyn yn cadw fewn y gyllideb yna ac yn prynu props ar gyfer y cynhyrchiad. Mae y dirprwy rheolwr llwyfan wedyn yn yr ystafell ymarfer gyda'r cyfarwyddwr ac yn rhedeg yr ystafell ymarfer ac yr ymarferion gyda'r actorion. Felly yn cadw nodiadau, yn creu adroddiad o'r ymarferion, os oes yn drwy newidiadau'r sgript enghraifft. Maen nhw hefyd yn cadw cofnod o lle mae'r actorion yn symud ar lwyfan, pwy gwisg maen nhw angen, oes angen poced ar gyfer y gwisg hwnnw, os bod llythyr gyda'r actor neu rhywbeth neu gyda'r cymeriad yna. A wedyn mae'r dirprwy rheolwr llwyfan hefyd yn rhedeg y sioe, y perfformiad bywde. Felly maen nhw yn galw'r holl cyw sain, golau, fideo falle, yn galw'r rheolwr llwyfan ar y llyfr ar y llwyfan i ddod a falle cader arno neu rhywbeth i'r olygfa nesaf. A wedyn dechrau rheolwr llwyfan sydd yn bennaf gyfrifol am yr ochr iechyd y diogelwch, y cynhyrchiad, yn ogystal â'r set, sicrhau bod hwnnw'n ddiogel, wedi cael ei adeiladu'n ddiogel, wedi cyrraedd y ganolfan yn ddiogel, ac hefyd yn edrych ar ôl y tîm rheoli llwyfan. A wedyn mynd dechrau rôl dwi'n neud wedyn, sef rheolwr cynhyrchu, ac yn sicrhau bod y cynhyrchiad, yr ochr cynhyrchu o fewn cyllideb, yn bennaf, ac yn edrych ar ôl y tîm rheoli llwyfan, yn sicrhau bod yr holl elfennau'n dod at ei gilydd. Dwi hefyd yn gweithio agos gyda'r cynllunwyr i sicrhau bod be maen nhw'n gallu rhagweld i'r sioe fod yn cael ei wireddu ar lwyfan. Felly bod y set yn cael ei adeiladu i'r hyn maen nhw moyn, bod yr ochr gerddorol, bod y cynulleidfa'n gallu clywed y gerddoriaeth, be maen nhw wedi creu, bod y golau, bod yr offer golau yn y ganolfan ac ar gael i'r cynllunydd goleuo, bod y gwisgoedd yn cael ei archebu ac o fewn cyllideb. Felly, jyst yn sicrhau bod yr elfennau yn dod at ei gilydd ac yn gweithio'n agos iawn gyda cynhyrchydd y sioe i sicrhau bod holl elfennau yn dod at ei gilydd. Byda pawb yr un gôl, sef i gael cynhyrchiad o safon uchel a llwyddiannus ar diwedd y perfformiad, ar diwedd y cynhyrchiadau. Felly, ni wedi gweithio ar gynhyrchiad o'r blaen o'r enw Blodeuwedd, lle ni wedi cael ci a tylluan yn yr cynhyrchiad. Dwi ddim yn hawdd iawn, felly wnaethon ni fynd trwy asiantau. Pobl wedi cael eu trwyddedu i edrych ar ôl cwn ar lwyfan i weithio yn y theatr neu gyda cwmni teledu. A byddwn ni'n gwybod lot o bisgedi yn cael ei ddefnyddio a trics bach, ond maen nhw'n cael ei hyfforddi yn gywir, a dyna sut ni'n defnyddio nhw wrth ddefnyddio asianteth sydd yn edrych ar ôl y cwn a sicrhau bod nhw'n neud be ni angen iddyn nhw'n neud yn saff ar lwyfan. A wrth gwrs, dim ond certain amount o oriau maen nhw'n gallu neud, neu certain amount o eiliadau a munudau maen nhw'n gallu bod ar lwyfan. Wnaethon ni gael un lle oedd tylluan wedi hedfan allan i'r auditorium lle oedd y cynulleidfa, felly oedd hwnna'n her i gael y tylluan nôl ar y llwyfan. Felly'r cynhyrchiad, fy hoff cynhyrchiad i oedd Beth, yr un nes i weithio arno. Wnaethon ni Beth yng Nghastell Caerffili, felly dyw bob darn o theatr ddim mewn bocs 4 wal D. Mae theatr hefyd yn gallu cael ei gyflwyno ar unrhyw blatfform, a wnaethon ni fe yng Nghastell Caerffili yn mis Chwefror, felly oedd hi'n oer ofnadw, ac yr her fwyaf ar honna oedd sicrhau bod yn actorion ni, yn criw ni, yn saff, yn ogystal â wrth gwrs oedd yr castell ar agor i'r cyhoedd,
Felly oedd rhaid sicrhau bod yn set ni, yn offer ni a'r cables yn rhedeg yn y castell yn ddiogel ac yn saff i'r cyhoedd gallu defnyddio yn y dydd, ond hefyd i cynulleidfa ni gyda'r nos. A jyst lot o heriau gwahanol a jyst y naws wnaethon ni greu yn y castell gyda'r nos, y perfformiad gyda'r nos, tua 707 yn nos. Ac oedd y naws wnaethon ni greu gyda'r golau, y mwg, yr sŵn, y sain, y gerddoriaeth gwahanol wnaethon ni greu a'r gwisgoedd cyfnod yn y castell yn anhygoel. Oedd e'n ffantastig o gynhyrchiad a honna nes i fwynhau fwyaf. O'n i'n oer rhan fwyaf amser, ond honna nes i fwynhau fwyaf. Felly, swyddi o fewn rheoli llwyfan, yn aml yw'ch chi ffindio ar-lein ar gwefannau fel yr SMA, sef y Stage Managers Association, rhai eraill hefyd ar The Stage, a newch chi weld bod lot o cwmnioedd hefyd yn rhoi hysbysebu swyddi rheoli llwyfan yn aml. A newch chi ffindio nhw yn aml yn y ffyrdd yna, ond hefyd wrth creu cysylltiadau gyda'r cwmnioedd, gwed bod chi moyn mynd am brofiad gwaith i gwmnioedd gwahanol fyddwch chi'n creu cyswllt gyda'r cwmni yna. A mae hwnna'n ffordd hefyd mewn i'r cwmni i weithio gyda'r cwmni yna, i ffindio mas sut maen nhw'n gweithio. Felly y profiad fydden ni'n gweud sydd fwyaf pwysig i gallu cael eich enw yn y diwydiant hefyd, yn y diwydiant cystadleuol theatr.